Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Дойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Тойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Жархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ ыччаттар Илимниир кырдалыгар ферма 2 дьол тааһа бырайыак кыайыылааҕа Ылдьаа тургутуутун үс түһүмэҕин ааспыттара. Үһүөннэригэр барытыгар Чыпчаал хамаандата иннилэрин биэрбэтилэр. Бу биэриигэ күрэспит салҕанар, дьэ хайалара кыайыылаах аатын ылар бу биэриигэ көрүҥ. Көрдөххө куйаардар отой оһуобай гитти. Оннотон ураты туох туохтаах быһах хианыгын холобура бу атын чыпчааллар туох өттүнэн күстээхтэри быһаай. Чыпчааллар силовойга күстээхтэр дии санаатым. Онтон биһи выносливость онно түргэн тарҕан өттүнэн күстээх. Холобура ханна ханна көрдүк? Ото холобура манна били полицейскайдар күрэхтэригэр көрдүм. Уонна өссө ханна окко ойун диэбит курдук. Выносливая окко кыйбатахпыт. Диинэн кыйбыппыт. Кыйбыппыт. Дьэрэ, Коля, хайда кэллигити? Үчүгэй это дьоннор үчүгэй хүрдүлэр. Особенно айта үчүгэй хүрдэ. Туохпатын. Ата хитен кэллэ уна форс форум бидде фора. Ким эрэ таарыйбата индиэтиҥ оннук баар этэ. Ааха. Уонна көхтөр. Ким хүрден бастыгына? А, Виталий Харгына. Сос кыра хүрен пак духанатлар була. Ана хүрен бар турду. Онон онон туата били окко хоппубутун форун верин теңнегин оны решаешь оңорун. Оны справедливый болду. Хэп, илимнирге ыджа түөт тургутуутан онно түмүктэннэ. Уонна то түмүгү билиһиннэрэ эп буоллахпытына бу хүүрүүгэ куйаардар хүүрэннэр биир баалы ыллылар. Онтон чыпчааллар буоллаҕына отон бастакы многоборье биир баал ылбыттар. Ол кэнтэн хапсаҕайга биир икки бааллар уонна мас тардыһыытыгар икки бааллар. Ол уопсай тугунан түмүгүнэн биэс биир ахсааҥҥа кыайыылаах чыпчаал хамаанда буолла. Онтон буллаҕына биһиги ыдьаабыт буоллаҕына холобура тэҥнэһэр түгэннэригэр диэн бэһис тургутууну бэлэмнээбитэ. Ол гынан мин санаабар ол тургутуу маннык хылаалаах буолбатах. Ол иһин хайда эрэ бээҕитин холоно таарыйа кыайыахпыт хотуохпут диэн диир буоллаххытын да киирсиэххитин сөп диэн. Онон баһаалыста бу хамаандалартан биирдии кыыс уонна биирдии уолу таланлан бараммыт холонон көрүөххэйиҥ диэн. Онно буолар олох боростой. Хөп, хөп сөҕөт дии. Чыпчааллар туох өттүнэн, вот силовой өттүнэн күүстээх буоланнар тыбы кыайдылар. Онтон бу куйаардар буоллаҕынан түргэн сымса өттүнэн бу хүүрүгэ даҕаны бэйэ көрдүүт онон онно биир баалы ыллылар ди. А так билин түһүмэ туох буоллаҕынан ким тулуурдаах ол кыайдын диэн мулуа. Онно биирди уол биирди кыыс. Табиҕат талаарыҥар ону. Бүгүн алтыс күҥҥэ Ылдьаа тургутуута кыайыылаах хамаанданы быһаарда ыччаттар туох баар күүстэрин-уохтарын ууран туран күрэхтэстилэр. Ол эрээри күүстээх хамаанда тахсан кэллэ, чыпчааллар кыайыылаах буолан таҕыстылар. Оттон бу Ылдьаа спортивнай күрэхтэри эрэ буолбакка, бу ханыыларга анаан эмиэ бэйэтэ түһүмэх толкуйдаабыт. Ол буолуоҕа билигин оттон бу Ылдьаа бэйэтэ ферма Ферма икки дьол тааһа бырайыакка бэйэтин истиҥ сыһыанын көрдөрбүт, ханыытыгар тапталы, тапталыгар билиммит дьоруой буолар. Сээм, онтон дьэ тугу бэлэмнээбиттэр, бэлэмнээбитин истиэҕиҥ. Так, билигин буоллаҕынан уолаттар кыргыттаргытыгар буолаанан туох бириэмэ бириэмэҕэ венок оҥоруохтаах диэбэккиннэн. Таманна барытына сылдьаххытын сөп. 15 мүнүүтэ иһигэр сөп. Кимиэн өтө үчүгэйин ким хайдах оҥорбутунан онон быһаарыахпыт кыайыылаахха. Бу уолаттар, кыргыттарбыт модель курдук буоллуннар диэн оттон хибэкки оҥорор буоллахха кинилэр кыраһыабайдара көстөн тахсыаҕа уонна дьэ ким үчүгэй веногу оҥорбут кини кыайыылаах тахсар уонна түргэн эмиэ быһаарабыт диэтибит Чэрэ билигин команданы биэрдэхпинэн уолаттар сибэкки хомуйан ободок оҥороҕут. Чэрэ биир, икки, үс! Ты далеко, но как за моим окном И я рад тебе, хоть и вижу мельком Но кидаешь в игнор, когда я не молчу Говорю, у Незабудка, твой любимый цветок Воздушный поцелуй станет самым горьким Ты любишь говорить, что я тебя не люблю что любить могут одни девчонки Незабудка, твой любимый цветок Воздушный поцелуй станет самым горьким Ты любишь говорить, что я тебя не люблю Что любить могут одни девчонки Незабудка, твой любимый цветок Воздушный поцелуй станет самым Хаһан даҕаны үйэбэр маннык кэбэкки букет туох оҥором, вино оҥором диэн санаабатаҕым этэ. Бу, билин кэлэммин Хатаатын көрөр. Вообще-то, ну что букет хомуйан биэбиппит эбитэ буолла. Самым горьким Ты любишь говорить, что я тебя не люблю Та Владик онорор аккуратный буола иһэн Так, хэбиккитин бэфин хата берин. Аха, тере Марина, ким ордугу оҥоруо диэханыгын? Владик романтичный бай буолан хинчи бай оҥоруо диэханыгын онтон биккиһим дьөлүһүн оҥордо муоҕата. Виталий. Виталий ха. Хатыылааҕын Икки барда да. Куттал. Тере Айта, Ото быһаар хатаан не хайда оҥорон. Ото хайда эрэ кыайыыга дьулуспат ол иһин боллун да хаалын оҥорон да кээһин хэп. Отон хибеккини, хибекки диэни билэрини хата кини. Ата билэрини. Ото Паша еде туох диэныгын. Билбэрим. Ата хайдар оҥорон көрөрөн. Көрдөххө маҕан хөккин тысячелич этухтинте. Били маҕан хөкки барбытта оргутан иһэр. Ол онну оҥорор буола. Онно хүрдэ да? Туу. Хатыр хатыа да? Билбэтим ол туор таһар бу курдук. Ыал жагын ханыгар. Наһаа хайыхма. Ата жагын хим бир. Атын те баню хайдах оҥоруо дьаһаныгын? Туор оҥорон кэлэр ини диэн эрэннэр, а так аваатороскатын индия киһиддер быһыла. Онтон эһи билигин лидердар икки ардыларыгар иһэҕит онон төһө ыадьаҕан дьэ баню? Ыадьамма киске. Головкамы да айдаллар. Подожди, это будет у нас посередине. Мы так. Давай, давай. Только дашь Так, так. Сейчас, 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 сейчас. Подожди, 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 я ж тут плиту. Плиту. Я вон посередине корону сделала. Этэбин да, Владик. Этэбин. Это полная. Просто ул. Так маленькие надо. А тоненькие надо? Потоненькие, чтобы их там с этим Закрепить? закрепить, да. Сейчас. Так, сейчас, наверное, вот тут куда-то засовывать, да? Мало. Я только корону. Щас. Ой, подожди, сейчас, подожди. Что? Щас. О, всё, я поняла. Все, подожди. Кимнях дегенге Амматтан Владик теми. Э, телевизорынан көрүөхпүт. А? Буолана туохтан Грознайтан ыалдьыттар Питерден ыалдьыттар. Спасибо. Пожалуйста. Бу Коля все по чесноку. Бэйт оҥор олорор. Андырааҥын да фиксируйдаатыбыт. Да-да, ничего личного. Ничего личного диибин. Аха жере бу Владик аан бастакыннан отой венок бэйтингер кэтэн аҕалла. Кини мүнүүтэтэ аҕыс 9 мүнүүтэ хэп течере харгы галан кетерден кэбиһаҕын. Аха уонна бу веногун туһунан кэпсиитисэрэ кини туоҕуй ааттаах дуо тугуй тере. Кини аата да сибэкки. Кини сибэккилэр. Кырачаан олбут. Сибэкки биэрдэ, ха? Көрүҥэрэ бу кыраһаабытталары көрүҥэрэ манна. Ваня келере. Венок кунаатта ким диэн ааттааҕай? Цветочный рай диэбит курдук тере. Ол курдукта. Маннык оҥоруохтара дии санаабыккыт Манны қойы күні Ага. Ата Маша теһассынның. Эһили тураллар. Тере онтон бары келлэхтерине эксперпит Илья быһаарыаҕа кыайылааҕы. Дима кыбыстар да хайдах туотай бейсболкатыгар сахан иһэр кыыһыгар сибэккитин кетердээри чере ханыыта ылан кетерден кэбиһэҕин. Ый, мах-маҕан сибэккилэр. Хөптү. Бу наһаа улахан төбөлөөх киһи анаабыт эбит бу айтаҕаны. Хайдах кэмнээбитий бу аата? Черкепсээрэ эн бэйэҥ веноккун. Ким диэн ааттааҕый? Охтоор гынна. Владиктаах Ваня хибеккилэригэр холоотоххо хайдаҕа эйиэнэ? Дьэ кэтэһэбит. Бу ким Дима киэнэ упулахан буоллаҕына аны бу манны ким Люда тугар батарар дьэбик. Дьэрэ кетерделэ. Оксе, өссө үөһэ тахсарда. Аха муостаах игине битте винога. Атта эре коля иена ким диэний бу нибеккин. Көмүскэ образта тире Хатын чаран быыгар. Хатын чаран быыһыгар хоро кыыһа Люда. Түрүҥэрэ бу битээлийи бу өссө өрбүт наһаа үчүгэйдик баттах курдук быһыылааҕын туката. Онтон кэннитигэр эмиэ самурайдааҕа эбит. Аха чэрэ Марина. Наһаа үчүгэй да. Били хорохтор киэннэрэ маннык арбархай буоллаҕына бу ким Марина киэнэ олус чөкө буолан тахсыбыт эбит. Сири Виталий аатта эн бэйэҥ веноккун. Туох диэний бу аата? Чыычаах уйата диэн да. Хадердин. Хайда Летняя косичка диэн. Э, летняя косичка, аха, наһаа үчүгэй ааттааҕа битти. Оруобуна 15 мүнүүтэннэн бу бүтэһик Костя тиийэн кэллэ, уонна дьэ билигин хибэккитин Пашаҕа кэтэрдэн кэбиһэр. Дьэрэ кийиит кыыска майгынныыр буоллубут ти Паша. Хайдаҕай хибэккиҥ, ободогуҥ? Ну, то үчүгэй, туох диэхпиний, куһаҕан ботохпо. Бу сайыҥҥы уобараһы кэтэн, кыргыттарбыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны кэрэтийэн, сибэккиннэн симэнэн тураллар. Ото эксперпыт бу Илья туох тиигин ыһыанан ыбыс уонна биир бастыҥ ободогу уонна ханыылары быһаар эн быһаараҕын. Та бу туохха күрэххэ буоллаҕынан бастакыннан кэллэ Влад тоҕус сыла эһэттэ мүнүтэннэн бу Хибекки диэн ааттаах бэлэх уунна. Иккиһинэн кэллэ Ваня тоҕус аҥаар мүнүтэннэн Цветочный рай диэн ааттаах. Үсүһүнэн Дима кэллэ 11 аҥаар мүнүтэннэн Белый венок диэн ааттаабыт. Төрдүһүнэн Молоколя кэллэ 12 аҥаар мүнүтэннэн хатыҥ чараҥ быыһыгар диэн ол хатыҥнаах игин. Виталий Басинен кэллэ 13 сыла сүүрбэ күндэннэн летняя косичка диэн. Алтыһынан кэллэ Костя, 15 мүнүүтэннэн кепка диэн ааттаата. То манна буоллаҕынан мин көрөрбүнэн хаама үчүгэй кимиэнэ бу цветочный рай диэн Ваня гene буолду. Эбэккитэ элбэх эбэт букеттаах иэмэс. Дьэри бу Дьэри бу ханыыларга эмиэ отой улахан сырсыаккалаһыы буолан таҕыс. Ким? Баня меда. Дьон оҥотордубут тиигин А? Сүбэлээтилэр эрэ да ярец. Хайыты, хайылары бу бастаан кэлбиттэр да бу. Тохтоо хуох сразу этиэххэ бу. Тере, баргын да? Чэ, тохто эрэ Илья, манна кэннибитигэр знак киирдэ бу Ванялаах Владик аан бастакыннан кэлбит дьоммут ыннараа сир астыы сылдьар дьоҥҥо оҥотторон оҥотторбуттар эбит. Ону хайыыбытый дьэ Илья? Бу атын дьон оҥорон биэрбитигэр сыана быһабыттыы эбэтэр бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут уолаттарга ду? Бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбуттарга билигин хайыахпыт, сыаналыахпыт. Онно буоллаҕынан да. Кэрэ. Буоллаҕынан бу хатыҥ чараҥ быыһыгар диэн бу көрүҥнээх буолла хатыҥнаах ини бэйэтигэр. Дьэрэ хатыҥ чараҥ быыһыгар хоро кыыһа Люда кыайыылаах таҕыстылар. Эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Бу ханыылар күрэхтэригэр лидердарынан бу Баанньалаах Маша этэ уонна Мариналаах Битээлий этилэр сөп. Кинилэр түөрт очколаах этилэр, онтон Машалаах билигин кыайбыттара эбитэ буоллар түөрт түөккэ буолуохтаах этэ. Онон хомойуох иһин Баанньа сыыһа-халты туттан, бэйэтэ кыайан оҥорбокко, атын дьоҥҥо оҥотторбутун иһин билигин кыайыылаахтарынан Мариналаах Битээлий буолан тахсаллар. Онон эҕэрдэлиибин. Бу баран иһэбит. Соска паникалыылар эбит, а? Куйаардар кыайтарыы кыһыытын, абатын билэннэр тэрийээччилэргэ куттаан дьиэбитигэр барабыт диэн тыл көтөхтүлэр. Кинилэри уоскутаары кэннилэриттэн батыһа сырыттыбыт, сорохтор кыыһырсан, этиһэн да ыллыбыт. Бэһис түһүмэх буолуохтаах сиригэр чаас аҥаарын быһа кэтэһиннэрэн, син уоскуйан, бука бары муһуннубут. Бэһис түһүмэххэ ыччаттар самурай диэн ааттанар тулууру, дьулууру тургутар түһүмэххэ бэйэлэрин холонон көрөргө сананнылар. Хамаандаттан иккилии ыччат бастаан 5 мүнүүтэ икки атахтарыгар, оттон эбии 5 мүнүүтэ аҥаар атахтарыгар туруохтаахтар. Дьэ, ыдьаа тургутуутугар чыпчааллар кыайыыны иһитистилэр уонна оттон бу бэһис түһүмэҕинэн бэйэбит эмиэ тургутунан көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн туох этэй диэн интэриэһиргээбиттэригэр бу кэлэн турабыт. Ол курдук илимниирдэр быйыл ыһыахтыыр ытык түһүлгэлэригэр үчүгэй баай күөл ортотугар беседка оҥорбуттар. Уонна оттон бу ыдьаа, дьэ бэһис түһүмэхпит туохха сытарый? Билигин бэһис түһүмэхпит быһынньан атаарыа диэн билим манна ууга турар маста тураллар бу. Билигин манна хамаандаттан биир кыыс уонна биир уол. Холоноллор. Холоноллор. Бастаан икки тахтарынан туруохтара, онтон В течение уонча минут ааспытын кэнтэн биир атахтарын ылыахтар өрө. Ким төһө турбут тулуурдаах болар кыайыылаах болар. Бүгүн барыйтым, дьон саҥарарым Итэҕэйдим доо, эйигин самнарбаттарын Кыайбытам я хотторорум место былдьаһыыта Дьарыккааһыммакка бэйэтин тырытта тыттар Кыайарын эрэ табыллар хотторуу аһыыта Чэ уолаттар оттон бэҕэт бэҕэтин холунан көрдүгүт ол курдук Коля самурай курдук туран 5 мүнүүтэ 18 секүндэ турда. 5 мүнүүтэ оттон икки атахтарыгар онтон 18 секүндэ биллэн турар курдук аҥаар атахтара диэби курдук дии. Э дьэрэ Виталий эн атаҕыҥ хадыр улахан маа буолан иннэ туоххунан турдуҥ уопсайынан? Атаҕым тилэҕинэн турдум. Дьон тулуйа атаатым. Күлүмэн бөҕөһүтэ. Сиэн. Тоҕо сөбүлүүллэр күлүмэннэр? Ким билэ баһанай баһанай диэн сииллэрини. Оло киһи билиммит бааһынайдары күлүмэннэр кытта таптыыллар диир хепте. Дьэрэ самурай, ото билигин маннык театр буолуо дьэрэ. Самурай Коля хөҕүү диэн хөҕүү. Вот еще это спокойного этого спокойствие эбит. Еще ладно. Чакра чакра мен бара ахылында турар. Чакрата им барыта ахыллыбыт үһү, Коля, бонна бардыгар бэлэм үһү батта. Бэлэм. Э буонна тон күндү көрөөччүлэргэ этэрэй боллахпытына усанан бу илимниир, ыһыахтыыр ытык сиригэр биһиги ыдьаабыт хасса тургутууну аардар. Чэ барда. Дьэрэ аҥаара тахпытыараны. Дьэрэ биир, икки, дьэрэ, дьэрэ. Халгын ыйаан туруҥ иннигэ ха. Үс. Айта номнуо. О, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. О, дьэрэ, тутуспак. Аха, дьэрэ. Аха. Тотон хуох, тохто дьэбилин кыратык тура түстүн. Дьэрэ атах кыбыйыыта ым барар эбит манна. Аха. Таравновесина была хатыжыр. Дьэрэ айта олох маладьыс. Дьэ, Маринабыт олох балерина! Оу! Дьэ. Хэпчэ бу Илья тургутуутугар бу бэһис түһүмэҕинэн тулууру, дьулууру эмиэ көрдөрө иһитиннэрэр тургутуу буолла. Оннуттан аан бастакы оҥорбут, ону эһиэхэ анаммыт курдук, онон боруобалаан маан төһө астыныгытый? Отууга киирэн өрүүкэн куччуй курдук. Эн тоҕо тулуспатым диэн аатыҥ? Равновесие там букпат мыла. Ыархан эбит. Аңаардахха турар. Чэби икки атаххын туруохха. Дьэ айта, ол ырыһалпатым мыла. Ата жибит хэгер ыраргаттым. Үчүгэй үчүгэй бай. Күрэхтэһии. Нурауларын алтыс күмү бүттэ, Чыпчаал хамаанда кыайда, приспитин кэтэһэбит, уонна дальше тылы биэрэбит Мирако Нюргияна уонна ким Тускулана. Алтыс күммүт кырдьык түмүктэннэ, хассын бүтэһик күммүт, онно биһигини туох көһүтэрий, туох күүтэрий диэн долгуйан олох сүрэххит тэбиитэ күүһүрбүт буолуохтаах. Онуоха тон кыратык ол түгэни мүччү туттарбакка түмүгэр хаһаанабыт. Ол хайыннина оттон ханыыларга киирэбит. Ханыыларына оттон биһиги үһүс күммүт таһалаатыбыт этэ. Бу уопсай ахсаанынан кимнээх тахсыбыттара диир буоллахпытына, кыайыылаах үрдүк аатын ыллар Марина уонна Виталий! Манна ханна баргыты? Манна манна көрдөрүҥ иннигэр дьоҥҥо таххан. Э бу көрөҕүт? Аха. Бу Марина Виталий Хэп кинилэр болучу баханы наһыдьаннар команданы көрдөрдүлэр, онон маладьыастар. Ото дьэ ырытыыга киирэр буоллахха, бэҕэһээ киэһээттэн саҕалыаххайыҥ, бэҕэһээ бу Бордоҥ арыытыгар, дьол арыытыгар биһиги ханыыларбыт, бэйэ-бэйэлэрин талсан ылбыт Ваня, Маша уонна Битээлий, Паша романтическай киэһэни атаарбыттара. Оттон дьэ хайдах аастаный диэн ыйытыахпын баҕарабын, ким тапталга билиннэ, билиммэтэ, Оттон бу Битээлийи элбэх элбэх кыыс талбыта сеп, отой супер мачо аатын ылла кини биһиги үс кыыс кинини талбытын ыйыттыбыт э бүгүн дьэ кимнээх буолуо дии саныыгыный диэҥҥэ долгуйа-долгуйа эчи билбэппин ээ ин диэтэ инчэ кыбыстыы игин бары бары бэйэ-бэйэлэриттэн кыбысталлар эбит диэн санаа кэллим ол кыбыстар буоллахтарына ол аата бэйэ-бэйэлэригэр кырдьык кыра даҕаны чувство баар диэн сыананы быһабыт онто чэ Битээлийгэ биэриэҕиҥ туох диир бу романтическай киэһэҕэ туу гынныгыт дьэ Пашалыын Тугун кэпсэтэ олордохпут. Бэйэ билим. Соһуйдаам дии бэйэм даҕаны. Паша игин талбытын туох дии Талы талы диэн санаабатаҕым. Пашаны? Аа. Отут талбытыгар долгуйдуҥ да? Тут долгуйбакка. Туох бүтүн үс кыыс эйигин талбытын туох диэн санааҕа кэллиҥ? Бэпин. Наһаанум бэйэбин ол наһаанум мачей диэн санаммаппын. Аһа Паша бу Виталий тоҕо талбыккыны уонна Виталий эйигин талбытыгар төһө долгуйдуҥ? Ата билбэппин тоҕо талбытын, хаҥарбаппын иһин талбыта буолуо диэн эптим баарын. Онно ата билбэтим аталыйын дии санаабатам. Аны онно гингыныхтара дии санаабатам. Бу Пашаны этэллэрэ бу камера кэллэ эрэ инник хаҥарбат диэн так буоллааны дьон ортотугар бэйэлэр эрэ баар булахтан боруш хаҥарар үһү. Э, хоро, чэ, Паша, Арай Битээлий бу проект кэнниттэн наһаа үчүгэйдик кэлэн эйиэхэ ресторанныы барыахха эбэтэр ханна эрэ күлэйдии ыҥырабын диэтэхэ сөбүлэһиҥ дуо? Билбэтим. Көрүөхпүт. Ата бу Банялаах Маша эмиэ бэйэ-бэйэлэрин талсаннар романтическай киэһэни атаарбыттара. Дьэһиги эмиэ туоханаалааххыт аһаан. Аан бастакыттан эмиэ били ханыыларынан арахсыыга эмиэ Маша хаамай элбэх куолаһ ылбыта. Ну, чуба тааспыта олорбуппут, кэпсэппит, аһаппыт, сок испиппит. Проект туһунан үксэгэ сөпүппүт. Томи ол курдук олорбут. Аһааппыт бүттэ. Кэсэпиппит. Ваня киинэҕин ырыаһыта дуо, Машаны? Бэри. Аһаа, это. Ото ханыылар туһунан кэпсэппитчэ, мин, мин эмиэ саамай сөбүлүүр паара ханыыбыттан ыйытыахпын баҕарабын. Ол Влад уонна Саргы. Кинилэр наһаа кырыһыабайдар, наһаа уһуннар, игин Саргы отой остуоруйа кыыһын курдук кыыс, ынырык нарын, намчы, ону саха били кыыһын идеалыгар эппиэттиир баайы кыыс дии саныыбын бэйэм көрөрбүнэн. Онтон Влад проект кэнниттэн Саргыны кытта салҕыы билсэр былааннааххыт доо? Саргыттан эмиэ Оттон мен барыларын даҕаны рестораҥҥа ыҥырыам этэ. Оттон ыҥырдахпын ыҥырабын ба. Эн отпускаҕа барга дьылы. Оннук быылах. Э, хагы туһунан да хайдаҕын да. Вот еще кыз. Хибэппин табаппын. Һэ, дьэрэ бүгүн биһиги биһиэхэ барыбытыгар дьоллоох түгэн тосхойдо. Ол курдук холобура бу былырыыҥҥы кыайыылааҕы кытта көрсөммүт ирэ-хоро кэпсэттибит. Батта былырыыҥҥы проект биһи проекпытыттан туох уратытын бэлиэтээтибит. Ол курдук отон эһиги дьиэҕэ олорбуккут, биһиги тургутуубут быдан ыарахан. Батта холобура итинник диэн этиилэр хаҥалар таҕыстылар. Онно холобура ити Илья кэпсээниттэн төһө сэҥээрдигит уонна оттон уопсайынан төһө былырыыҥҥы баҕар курдук проегы баҕарбыккыт ту эбэтэр бу проеккыт быдан ордук ту чэ Коля ыйдаххара Думаны хаха маннык спорга сэҥээрэр уонна бэйэтэ көрүҥнээх уол үчүгэй ба хагаларга баара стимул да биэрэр хайыыр инники туохха уолаттарга бэйэтэ баарын көрбүппүт дьото хаамыталаан иһин пресстэрин көрдөрдөй мылаат туохха да таххан көрдө көрдөрдө кыах отой баһаамыылаах көрдөххө Үчүгэй. Туох уонна. Ильяны көрбүтүҥ туһунан били улаатыннарар ачкы Барамын улаатыннарар ачкыламмын олох чугастан көрдүм. Ото кыахтаан былырыҥҥыттан көрөммүн билэбин. Атаагынник пириэҥ хаҥ көрдүм. Хүрдээх бар хаама элбэх баар буола. Хас баар буолар уонча баар буола. Сахаларга уник баар эбит. Сахаларга уник баар эбит туу диибин. Мин ыраах паай дьарнин кэйни дөөннү көрбөдөм. Әшмін туда петер муға. Аха чere бу Илья преһин астына көрбөтөх буоллахтарынан бу Диманы көрөллөр эбит септе. Онно бу ким даҕаны конкурент хуоҕа буолуо дии санаабытым бу мин Илья былырыын ыйын тургутууну хайдах ааспытын бэлиэти көрдөҕүм дебат да омаран хепте бүгүн биһиги открытиелаатыбыт холобура Дима септе бу кимиэхэ улахан конкурент буолуон сөп Ильяҕа иккиэннэрин кинилэри ити линиянан ыыппыт киһи хайалара кыайарын быһаарыа этибит дии санаатым уонна Диманы кыахтаах, кытыгырас, оннуттан хаамай сүрүнэ диэн бу хаамай улахан ыйааһыннаах Битээлийи мадьыны курдук дьиҥнээх мадьыны курдук көрүҥнээх киһини мастардыһыыга икки бииргэ ылан дьону барытын сөхтөрдө дии саныыбын. Отон бу Дима өссө бэйэтэ дьарыктанар эбитэ буоллар отой спортсмен буота кини дьарыктаммат себыны дьарыктанара буоллар отой өбүг оонньуутугар былааһылбыт хакахаарына буолуо этэ дии саныыбын сөп. Оттон дьэ кыргыттартан ыйытыахха дуу? Дима Димаҕа бэйэтигэр биэриэххэ. Чэ бэйэҕинэ хайдах хананныҥ бу Битээлийи кыайан баран? Чэрэ? Тон Битээлий тон трамбалаах дьиҥэ. Сиһигэр ол иһин хайаатым дии саныыбын мин. Дьиҥэ кини тимиргэ силэки ылла, кыахтаах булла. Аны тардыахтаа этэ үчүгэй этэ дьиҥэ. Оттон мин хотторум не санаабатаам бу. Просто бэйэм тактик тактикалатаам де. Ол тактикам бэйэм испэр ырыттын. Арыйбаппын. Онно өссө бүгүн кыргыттартан мин эмиэ Пашаттан эмиэ наһаа соһуйдум. Аха, Паша эмиэ күүстээх паайы кыыс диэххэ сөп эбит. Кини ити хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар, бээтин хамаандатын туһугар аһара кыһаллан үлэлээтэ дии санаатым. Оттон бу хамаандата кинини бу күрэххэ арыллан кыттыбытын төһө сыаналаатыгыт? Сыаналаан буллай. Күүстээх эн иҥиирдээх былаах. Онтон мин һөхтүм ынырык. Отой жесткий эбит. То кистэлэҥ күүстээх фотоки хас биирдии онто арылыннаҕай ата. Ох, Паша кыр эрдэхтэн это синник или төрин күстээх бэт эти или терин. Ото кыр эрдэҕиттэн те уоттарын кытта хадьааччы онон или төр күстээх илиитинэн иэн хаамааччыйын. Люда Пашаны хайдах сыаналаатыҥ утарсааччы быһыытынан? Утарсааччы быһыытынан иҥирдэҕэ дьарыктанар эбитэ буоллар үсүчү буолуо этэ. Һээп, дьэрэ, ити курдук биһиги кыттааччылар бу Бүлүүэҕэ вызов оҥоруоххун сөп дииллэр эбит, ону то Бүлүүэстэр буоллаххына эмиэ ылыныаххын сөп диэн дьээбэ хообо быһыытынаммыт да би Бүлүүэбитин ахтабыт аҕай манна. Ото бүгүн дьэ букуярдары кыайтардылар, оморон хассын эмиэ биир күннээхпит Хассын биһиги бу бырайыакпытын түмүктүүр, үөрүүлээх күммүт үүнэр, хаамай долгутуулаах чаас бэйэ-бэйэтин кытта арахсан, дьиэҕитигэр барар күҥҥүт. Ону бу Костялаах Коля Маша уонна Маша паникалыы олороллор этэ бүгүн дьиэбитигэр барабыт диэн. Ону ким Костялаах Аха, ону ити холобура туох тиһаныгытый итинники барабыт диэн вопрос турарыгар турдаҕынан бу чыпчааллар туох диэн эппиэттиигит? Ким да барбат, ким да хайабат, бары бииргэ сылдьабыт, күнү бу туохпутун бүтэрэбит, проекпытын. А так ол Маара мин эмиэ истибитим, Костя не диэбитин, ээ дьиэлиибин дьэ, барыма диэтэм дьэ. Хас эмэ күрэхтээхпит да диэтэм. Онто ол баарыйын диэбитин, ох, тохту баабаппын, главное участие был. Бартын түмүктүөххэ наада был. Бүгүҥҥү күммүт алтыс күн ытык бэлиэтин туттарабын көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү биһиги ыдьаабыт тургутуутун бэрт кыайыылаахтык аһарбыт уонна ситиһии кынаттаммыт Чыпчаал хамаандаҕа. Бити курдук Чыпчаал түөрт баалланна, онтон биһи куйаардарбыт икки баалланнылар, онон иһиттэн онтон билигин биһиги биир улахан биллэриини оҥоруохпут, онон көрөөччүлэрбит даҕаны соһуйаллара буолуо, кыттааччыларбыт даҕаны өрө тэбэллэрэ буолуо, ол гынан баран биһиги супер призпытын этэн тураммыт, эһигини туох кэтээрин билиһиннэрэбит. Ол курдук, биһиги супер призпыт икки эрэ киһи хананар. Ол кыыстаах уолга. Ол бириис 100 тыһыынча, 5 тыһыынча. Ону биһиги алта күн устата тургутан кэлбит чыпчаалларбыт финалга таххан быһаараллар. Эбитин этэн тураммыт оттон илимниир ытык мааны кырдалыттан бу үтүөкэн күн түмүктэммитинэн күндү көрөөччүлэр уонна сарсын хаамай быһаарынылаах түгэн сэттис күн барытын этиэҕэ ким кыайыылаах буолан бырайыак 100 тыһыынчатын ыларын билиэхпит. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри! Ханынан кыйдыгыт дебит да. Аны бу 100 тыһыынчаны бу алты болон үлэстен кебиэхэ. Неделяны бахачама хаттагара. Мы согласны все. Басын бар екен. Да, куярдар кытта хая хая. Чыпчаллар өрүү! Бырайыак түмүктэнэрэ чугаһаан кыттааччылар бэйэ-бэйэҕэ сыһыаннарын чуолкайдаһаллар. Ол курдук бу күннэр устата тапсыбакка, өйдөспөккө сылдьыбыт Мариналаах Коля эйэлэһэргэ сананнылар. Аныгыскы биэриигэ финалга тахсыбыт Чыпчаал хамаандата ханыыларынан бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсиэхтэрэ. Кыайтарбыт хамаанда куйаардар көрөөччү быһыытынан кыттыахтара. Чыпчааллар төһө да 100 тыһыынчаны үллэстэбит диэтэллэр, кыайыыны ситиспит ханыы хайдах быһыыланарын көрөөччү көтүппэккэ көр. Алтыс күн Ылдьаа тургутуута ким күүстээҕин, кыахтааҕын, сыыдамын көрдөрдө, ону таһынан ханыылар икки ардыларыгар кыайыылаахтары быһаардыбыт. Сарсын кыттааччыларбыт сэттэ аҥыы арахсыахтара, кинилэр арахсыылара хайдах буоларын кэлэр биэриигэ көрүҥ. Бүгүн ат уорҕатыгар, сарсын ат өрөҕөтүгэр буоллахха кыһыылаах буолааччы. Бүгүн чыпчааллар ат уорҕатыгар буоланнар, сарсын бүтэһик күҥҥэ, сэттис күҥҥэ икки киһи ханыы буолан 100 тыһыынчаланыахтара. Саха телевидениетыгар «Сэттэ күн абааһы балаҕана» реалити-шоуну көтүппэккэ көрүҥ! Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.